misiligipput. Reklamepallaannarlu reklamereerpat ikkutissaagut. Sisimiut Timersortarfianinngaanniit malinnaanerput, Sisimiut Timersortarfianiit malinnaanerput maanna nangipparput. Unammisut malinnaaffigisagut tassaapput SAK ullumikkut kingusinnerusukkut unammisussaavoq. Unammisut malinnaaffigisagut tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma Nuuk Nuumminngaanneersoq. Taava Sisimiormiut ullumi kingusinnerusukkut unammisussaapput. Nalunaaqutaq arfinermut arnat unammineranni GSS Nuuk aamma SAK unammissapput. Uku unammisut piareerpata tulliullutik unammisussat tassaapput angutit unammineranni Norsaq HC Aasiaat taavalu Timersoqatigiiffik Nuuk. Tassa muminnermi oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassereernikuuvoq, taamaattumik dommerit nukingisaarinissaat taanna kisimi utaqqisaaginnalerpoq, nukingisaareersimanngikkunik aamma iseriartorput, Nuummiut siulliullutik iseriartorput. Pissanganassaaq immikkoortup aappaani taanna eqaatigisarput kikkut qasujaannerunersut aamma tassuunakkut ersinnerulertarami paarlatsissaqarniarnikkuttu qanoq atuilluartiginerat aamma aalajangiisooqataasinnaavoq. Suu, dommerilliaasiit sungiusaasut eqqarsaatigalugit ilaatigut soorunami ussernartorsiornartassagami arsarluartup isersimatiinnarnissaa, kisianni taanna unamminerup naammassilivinnerani naligiiffiusumi ingerlasoqassappat nukissaqarluarneq minutsit kingulliit taanna pingaaruteqartorujussuusarami. Taanna sungiusaasuusut paarlatsissamaatsinillu nakkutilleeqataasut unamminerup ingerlanerani nalilersullattaagassarisarsa ilagivaat. Anersaartortilaarnissaa. Tassa taamaappoq aamma sungiusaasut taakkua nalilersoruminaasinnaasaraluartut kisianni pingaaruteqartutut isumaqarfigisarpakka nukiit siammasissumik atorluarneqarnissaat, unammersuarneq ullut tulleriiaaginnaavik ingerlaleraangata arsartullu aalajangersimasuinnaat isersimaleraangata aamma naggatissaanut soorlu ullormi tassani pissartanngorniutivinnissamut aamma nukiit pigilluarnissaat pingaaruteqartuugami, maani nunatsinni unammersuariaaseq ullut tamaasa ingerlanneqartarami, kisianni ukua nunat sanilerisagut allat sapaatip akunnerani ataasiarlutik unammersuartarput immaqaluunniit annerpaamik marloriarlutik. Taamaattumik uagut tulleriiaaginnaat taamatut nukiit atortaqattaalertarnerit taavalu illuatungaani sungiusarnerit qanoq annertutiginera aamma tassani nalilersugassaaqqissaartarput sungiusaasuulluni ilumut qanoq nukiit siammasissumik atussanerlugit, oqimaaqatigiittumik atussanerlugit imaluunniit arsartunik aalajangersimasunik qanoq atuitsigissanerluni nalilersoqqissaarissaasarput. Tassa aamma uku ukiormanna unammersuariaaseq nunatsinni pissartanngorniunnermi atorneqartoq tassaavoq unamminerit aallarniutaasut ullumi marlunngornermiit arfininngorneq ilanngullugu, tassa ullut tamaasa. Taama kisianni ilagiit tallimaammata ilagiit ataatsit ulloq ataaseq arsaanngiffeqalaartartussaapput. Taamaappoq. Soorlu assersuutigiinnarlugu ullumikkut K-33 Arnartai ullumikkut unammissanngillat. Siulliullutik tikinnikuugaluarput maani Sisimiuni, kisianni tassa unammersuarnermi pilersaarutit programmimi taanna malillugu ullumikkut taakkua arsartunik isiginnaassapput. Taamatuttaaq Nagdlunguup angutitai. Suu. Taamaappoq. Kisianni taava unammersuarnerit naammassinissaata tungaanut tassa taakkua Ullut tamakkialertussaavaat. Nuuk mumereernermi siulliulluni tunioraannermik aallartitsivoq. Una periarfissarsiorniarneq qanormita atussavaat. Aallartikkamik unamminermi isersimaqqaartutik isersimateqqikkaat maluginiarpakka. Saassussinermi NÛK-p kisianni målmandiat suli taanna siulliulluni isertoq taanna isersimavoq. Iluna Kunup Puutik. Olsen Lennert uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Tassa Ilunap nalaa Nagdlunguup assersuinermi iluarsisassaqarfigivaa. Sanileriit taakani arlaatigut iliuuseqartariaqassapput. Iluna maannamut tallimanik isertitsivoq minutsit 31 ingerlaneranni. Illuatungaanilu aamma Nagdlunguakkormiut aamma unitsinneqassappata Kiertaaraq aamma tassa unitsinniarneqarnissaa annertunerusariaqarpoq, taanna aamma illuatungaani isaatitsilluarpoq periarfissanillu ammaaseqattaartuulluni annertuumik. Pilunnguaq Olsenip Tippu G. Rafaelsenip iserteriagaa asserluarpaa. Titarneq tummarneqaqqaassaaq. Pilunnguaq Olsenip angajoqqaavi SAK-usupilorujussuit maani Sisimiut Mersortarfiani isiginnaarmata muminnermi saneqqutilerlunga perigakkit SAK-unersut ullumiunngitsoorpoq. Tassa. Imaluunniit massakkuunngitsoq. Ja. Ullup sinnera SAK-ussajunnarsipput. Tippu. Tippu G. Rafaelsen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Ja. Tassa Piitakku Emilialu angajoqqaat takanna soorunami malinnaarput aamma illersuipput. Massakkorluinnaq NÛK-jupput. Suu. Appalaartuumatagu akuerivaat. Qanormita una periarfissarsiorniarneq atussavaat. Sinaarfigisuungajavippaa assersuiniarnermi. Christina V. Lange tigummineqarpoq. Nagdlunguup illersuiniarnertik assut iluatsittaqattaarpaa. Tamatumuuna taassuma tungaa matoqqatinnerumaarlugu. Suu. Uani isuatigut periarfissarsiorniarneq iluatsinneqanngilaq. Nagdlunguup måliini maannakkut aamma isersimaqqilerpoq Paninnguaq Rosing Jensen. Ja. Kira Pihlmann aamma muminnissaq sioqqullugu ajunngivissunik iliuuseqartartoq. Maannakkut paarlatsissamaatit akornanniikkallarpoq. Paninnguaq isersimaqqaartuugami massakkut immaqa unammersuarnermut pulerilereeriaramik massakkut kivitsiniarnissaa sungiusaasup naatsorsuutigalugu taamatut imaattorpaa aamma tatigeqqissaarpaa taamatut iliornermi. Arsaq marloriarlugu tammissut. Suu. Tanuarpaa. Qallunaatut taasarpaat ført bold. To dribling. Arsaq silaannarmi tigummisuusillugu tuttaartikkunnaartuusigaluarlugu. Suu. Dommerit soorunami suna tamaat takusinnaaneq ajorpaat. Taama. Suu. Takusatit taamaallaat siggarsinnaasarpaat. Nunatsinnilu assammi arsarnermi isiginnaarutikkut takoqqiisarneq suli. Suu. Atorani. Vaaraqanngilagut suli. Suu. Uagut eqqaassanngikkaanni maani qulaani. Taamaattumik uagut nalilersuisinnaanerput allaanerussasoq. Suu. Qularnanngilaq. Usooriarnerup iluani dommerit naliliisariaqartaramik. Taamaappoq. Taamaattumik inuinnakassaagami soorunami aamma takkuitsugaqartarput. Suu. Tukummi titarnermiittoq Monika ammalluataaviaruttortoq tunilluataaraluarlugu kisianni qulaatingaatsiarpaa. Iluatsinnagulu Nagdlunguaq massakkut periarfissamik. Periarfissarsiulerpoq. Målimik ataasiinnarnik nikingalersinnaanissamut periarfissaqalersinnaapput. Arsaq annaangajaavikkaluarpaa Kiortaaq Ingemann Gaaslejp. Nuummiut arsartuisi ilaata toqillassimarpasikkamiuk arsaq. Tippu nukittoorujussuugami aammalu uteriittuulluni takanna aamma tukummeq inuusuttunnguaq taamaaqataa aamma uteriit nukittooq. qaangeraluarpaa. Kisianni dommeri isiggereerpoq. Tulaqqasinnarlutik sassariasaartut ilaannikkut tunioraatsinik akunnattoortitsisinnaasaramik. Aatsaanngunnaq taanna Nuup iluatsippaa. Immikkoortup aappaani isertitsiniarnertik suli iluatsippallaanngilaat. Muminnermi Nuuk 15-eraaqqavoq, Nagdlunguaq 13-eraartoq. Tamarmik maanna minutsit arfinilinngulersut ingerlaneranni mumereernermi ataasiaannarlutik isertitsipput. Ila. Tukummeq Berthelsen. Dommeri frikastertitsingajavilluni kisiannili siggarnini aapporlugu isertitsisutut naliliinnarpaa. Tassa Abilip nalileramiuk tunuaniinngikkaa saneranik soorunami attoriloorpaa kisianni inuttaqartippallaarnagu, taamaattumik marloriaammik ila pillaanerussagami målerteriarlugit illuatungaani anisissaguniuk sakkortunerusimasuuppat. Taannalu taamatut nalilinngilaa. Tassa ukiut ilaanni assammik arsarnermi malittarisassat pissartanngorniunnerit aallartinneranni nipaartaqarsinnaasarput, ukioq manna taamaanngilaq, siornali malittarisassat atuuttut ilisimasagut taakku atuupput. Allannguuteqaratik. Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Monika Olsen periarfissarsiortoq akunnerneqarmat. Pilunnguaq Olsen strafferluni maannamut marlunnik isertitsereersoq maannakkut isertitseriartussanngorpoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni Nuuk 18-eraartippaa. Nagdlunguup sukkasuumik utertarnini taavalu aamma illersuiniarnini iluatsittaqattaarpaa, kisianni isertitseriartarnertik aaqqinniagassarivaat uani unamminermi angummateqqissagunik. Illuatungaani Nuuk forsvaria ajorpallaanngilaq, kisianni Kertaaraq taanna Tippulu eqqummaariffiginerusariaqarpaat silataaninngaanniit måleriartartut taakkua. Ullut tulliuttut eqqarsaatigalugit tassa ullumiminngaanniit pointigut annaasaqarnaveersaarnissaq iligiinnut tamanginnut pingaaruteqarpoq, periarfissarujussuaq. Uani pissarsisarigaluarpaat Kuluppuutik. Assilluarpoq assut. Suu. Periarfissarujussuaq. Sortit-aqarpaat taamaattut periarfissat Nagdlunguup qanilleqqissagunikkit NÛK. Kuluup aamma pisarilluarpasikkamiuk. Unammisussat tullii angutit Norsaq HC Aasiaat aamma timersoqatigiiffik Nuuk tulliullutik nalunaaqutaq sisamanut unammissapput. Norsaq HC nutaartaqalaarmat pissanganarpoq ukioq manna aamma takussallugu. Nuuk iligiit taakku ilisarnarput, ukiut kingulliit takujuartakkagut. Suu. Soorunami allannguuteqalaartarput. Christina V. Lange. Una qanoq pisoqalernera. Tippu Kaalla Rafaelsenip ilisimalluarpasikkamiuk silammut aallareerpoq minutsini marlunni maannakkut anisinneqarluni. Kertaaraq minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa ilumut appakaatereersoq Christine V. Lange måleriarnialersoq. Aa, Kertaaraasimavoq. Suu, anisinneqarpoq Kertaaraq. Tippu. Kertaaqqap arsaq. Talitaalu attoramiit Christine målerialernerani taannalu kinguneqartitsivigineqarpoq. Dommerit piareerput. Strafferluni iserteriakkat pingasut iluatsereerlugit sisamaat Pilunnguaq Olsenip iluatsinngilaa. Suu. Keerap Pakasarluarpaa aamma siaarluarpasippoq. Niualu qummoorluarluni imaattumik maani taanna iluatsilluarpasippoq. Kiirap arnaa aamma målmandiusarnikuuvoq ukiorpaaluit Mia Biilmann. Aamma arnisartorujussuusoq takusinnaavara. Aap. Nagdlunguaq Qarsartumik ataatsimik ikinnerugaluartoq. Uani assersuisut sassasinnerisigut. Dommeri siggannginnami. Taamaattumik. Suu, Pilunnguup kukkussutigivaa dommeri siggarpat aatsaat titarnermik tassami. Målmandiminngaanniit målkastertussaagami. Kisianni Abilip taanna immaqa allatut nalilersimagunaramiuk aana aggeqqulaarpaa dommereqatini. Arlaannik takutinngikkunikkut, målkastiusoq. Aap. Aatsaat aana. Tassa unammiffiup qeqqaniittoq taannaakkaluarami unamminermi dommeri siggarnerani naalagaasussaq. Una måliteqqaanni qeqartoq dommeri aappaata naqqissinnaavaa. Kisianni allanngulaarnikuuvoq taanna. Aap. Paani dommerimik taaneqartartoq taanna naalagaasutut oqimaannerusutut inissinneqartarami piffimmi tassani. Kisianni assigilernikuupput, naligiilernikuupput. Aap. Kisianni oqaloqatigiinnermikkut paaseqatigiillutik taava taanna aalajangigaq isumaqatigiissutigisalernikuuaat eqqaamasakka malillugit. Nuunu Maria Lukassen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Nuuk. Målinik tallimanik maannakkut siuarsimalerpoq. Tamarmik quleraaqqagallarnertik tikillugu naligiimmersungaatsiarnikuupput. Maanna minutsit 19 kingulliit ingerlaneranni qanormita pisoqassava? Keertaaqqap anisimanera, anisitaaqqanera taanna qanoq sunniuteqassanersoq pissanganarpoq, kisianni naammatsereerput, naammatsipput. Arnarissoq sakkusersimatinneqarpoq, Keertaaq anersaartortinneqarluni. Keertaaq. Aana iserpoq. Maannakkut iserpoq. Tippu anersaartoriartorluni taava titarnermiittumik isertitsissasoq qularnanngilaq. Kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Taamaappoq. Qummaarippoq takanna inuusuttut dommeri. Suu. Ivaaq. Suu. Sianiali. Inuusoqigami misilittakkanik suli katersiffiup nalaaniilluni kisianni soqutigilluarpasikkamiuk. Suu. Suli pitsanngoriartuinnavittussaarpasippoq. Aamma Nuummi illoqarfimmi unammisaqattaartoqaraangat dommeriullattaasartut maluginiarnikuuaat, taannalu aamma ilinniarfigingaatsiarsimassaaq qularnanngilaq. Turneringini siggallattaasartoq maluginiarnikuuara periarfissaqaraangami aggertartoq. Tassa mumereernermi minutsit 12, 13-issaanni maannakkut ingerlasumi Nagdlunguaq ataasiaannarluni isertitsivoq. Suu. Taassuma tungaatigut iluarsiniagassaqarput aamma Keertaaq Ingemann Geislerip minutsini marlunni anisitaagallarnera malugigamikku. Unamminerup ingerlanerani aamma Nuup assersuinini inissikkiartuinnavikkamiuk. Taamaattorli uani Keertaaq Ingemann Geisler isertitseqqippoq. Tusaasimagunarpaatigut maanngaanniit. Arfinilissaa isertitsilluni. Una tunioraanneq qanormita naggaserniassavaat. Ullut makkua Sisimiut illoqarfiat uneqartupiloorujussuuvoq, tikeraarpassuaqarpoq. Tallimassaa Christina Wielangi isertitsivoq, tikeraat ilaat aaqqissuussat arlalissuit. Ulluni makkunani Sisimiuni pigamik. Tassa taama. Arctic Sportsimi nunatsinnut pissartanngorniunneq maanna ingerlavoq. Sisimiuni timersortarfeeqqami. Taavalu aamma nipilersornikkut pikialaartitsineq Arctic Sound. Aamma ulluni makkunani pimmat. Tassunga attuumassuteqartut inuppaalussuit aamma tikeraarput. Taamatuttaarlu snowboardertartut pissartanngorniuttussaallutik. Nuunu Maria Lukassen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Tassa ukua ulluni makkunani pisut maani annertupput. Qaqutigoorput taama amerlatigisut ataatsikkut ingerlanneqartarneri. Arctic Circle Race massakkut piareerpoq, aallakaatsillu ingerlallattaapput. Toortagannguaq toorneqarpallappoq. Suu. Team timeout. Ja. Tassa Nagdlunguarmiunit piumasarineqarpoq. Qularnanngilaq taanna isertitsiniarnersartik ajornartorsiutigisartik nikereernermi kingorna marloriaannaq isertitsinikuunertik minutserpaaluit iluini, taanna immaqa eqqartugassaq pingaarnerpaarpajussaaq. Forsvarernerat ajorpallaanngikkaluarpoq. Kisianni tassa isertitsiniarneq aaqqinniagassaat pingaarnerpaatut isikkoqarpoq. Taavalu illup tungaani aamma Nuuk qiimmakkiartuinnartussaassallugu sukakkaluttuinnarnissaa. Lad være. Så lad være med at ramme målmanden. Bare placer den ordentligt. Ja, forsvaret står korrekt. Taamatut, forsvaret. Det, ingerlatinnissaarput forsvaret taamatut. Kisianni angrebimi aaqqinniarpoq. Hurtigere, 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 ja. Okay? Ja. Tassa Claus Geisler Nagdlunguup sungiusaasuata eqqartorpaa isertitseriarnerat pitsaanerusariaqartut. Aamma paasinarluarpoq una eqqaasaa kingulleq tunioraanneq sukkatsiimisariaqartoq. Suu. Aamma qiimmattariaqartut ila upperisariaqaraat angummateqqissagunik. Aamma minutsit arlaqaalupput suli naammassinissamut målit nikingassutaat taama annertutiginngillat. Tamatuma periarfissaq suli ammavoq. Assammi arsarnermi massakkut sukkasoorujussuarmik ingerlanneqartalernikuugami, sukkasoorujussuarmik aallartipallaarluni saassussisarnerit ingerlanneqarsinnaalernikuullutik, taamaattumik qasujaassuseq aammalu sukkasuumik arsariaaseqarsinnaanertik taanna pingaartorujussuaq aamma ilagivaat. Nuuk aallarteqqaarnermi talingangaatsiarluni assersuereerluni maannakkut sassasinnerumaarpoq. Taamaattoqarnerali aamma titarnerup killingaani inissarsinermik kinguneqarsinnaasarluni. Tamanna atorluarlugu Arnannguaq Berthelsen isertitsivoq uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Qularnanngilaq ilaqutai tappika aamma ersaataassuataarpasipput. Aap. Nuannaarput maanimiut. Nagdlunguagallalaarput, naa. Suu. Ila innuukkorujuallalaartut, ila Nagdlunguagallalaarsimassapput. Arpallarpallartut springisinnaagaluarpoq Clara Nielsen, kisianni dommeri taamatut nalilinngilaa. 3 meteriminngaanniit aallartitseqqissapput Nuuk. Nappaavoq dommeri. Isertitsiniartariaqalissapput. Målmandip attoqqissammat tunioraanneq. Aallaqqaataaniit aallartissinnaavoq dommerillu pillutik kivissimajunnaartussaallugit. Monika Olsen. Ja. Titarnerup killingani periarfissarsilluarpoq. Pilunnguup toqqassaavillugu Monika tunivaa. Immikkoortumik siullermik iluatsippallaanngisat massakkut iluatsillattaaleqqavaat titarnermut tunniuteriakkatik. Minutsit 14-iunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Tassa ullormut unamminerat sisamat puuskipullu ilanngullugu maani Sisimiut timersortarfiani takusartussaavagut. Ukulu eqqaasatit taama maani timersortarfimmi pisussat saniatigut timersortarfeeqqami minihallimi inuit pinnguaataanik Arctic Sport ingerlanneqartoq aamma inoqarlualaavippoq tappika aamma soqutiginartorujussuarmik nuannerunartorujussuarmik ingerlatsiviusoq taanna aamma malinnaavigissallugu soqutiginartorujussuuvoq. Ilaana isiginnaarigassaaleqinngillat Sisimiormiut. Soo. Nunat timaani Alanngorsuarmi snowboardertut Maani assammiarsartut timersortarfeeqqami inuppassuit taama taakku Arctic Sports. Alakkaratsigit timersortarfeeqqami assut qiimapput, nuannerunarpasipput. Sarfannguarmiut Itillermiullu aaqqissuisuupput maani Sisimiuni taamatut inuit pinnguaataanik aaqqissuussinermi timersortitsinerminni. Taanna aamma alutornartorujussuuvoq Sarfannguarmiut Itillermiut suleqatigiillu taamatut maani Sisimiuni aaqqissuussisinnaanerat. Tassa takullattaavarput unammineq aallartimmalli Nuuk sukkasuumik isertitsiffigineqarnermi kingorna arsaq aallartipallariarlugu isertitseriarnissamut periarfissarsiortartoq taanna ataasiaannaratik iluatsippaat. Minutsit 12-iunnaartut målit nikingassutaasut tallimat suli allannguisoqarsinnaavoq, suli piffissaqarpoq. Taamaappoq. Qaarnittut assammiarsarnermi arsariaaseq massakkut sukkatsinnikoorujussuuvoq, taamaattumik periarfissaqarpoq suli. Monika Olsen periarfissarsilluarpoq. Taava Nagdlunguup sungiusaasua naammagittaalliortorujussuummat mianersoqqussummik tunineqarpoq. Nalilersoramikku Monikamut tunniunneqartoq niuminik attorsimagaa, kisianni taamatut dommeri nalinnginnamikku, taamaattumik dommeri naammagittaalliortorujussuanngoraluarpoq Nagdlunguup sungiusaasua. Kisianni taanna taama takuneqarsimanngilaq, aamma taama nalilerneqanngilaq dommerininngaanniit. Taamaattumik Nuuk isertitsisutut uani ingerlavoq. Una qanormita naammasseriarniassuaat. Tunioraannerat sivitsunnguulersorlu. Peter Ingemann Geisler periarfissarsivoq arfineq-pingajussaa. Uani unamminermi isertitsilluni. Arnannguaq Berthelsenip ammaallualaavikkamiuk ingerlaannaq ikunga bakkimut illikarnermini taava ammaappassikkamiuk, taava taamaalilluni putoq ingerlaannaq Gertaaqqap qummaarissuugami ingerlaannaq takugamiuk pulaffigipallappaa ammarujussuaq taanna. Målit nikingassutaasut tallimaarusaartuarsinnarput, suli minutsit 10 sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Massakkut dommerit streg iluani assersuisimasut nalilerlugit straffertussanngortippaa Nuuk, illuatungaani Nagdlunguarmiut isumaqaraluartut aportarneqarlutik, tassa angrebsfejlimik nalileraluarpaat arsartut ilaasa. Pilunnguaq Olsen straffemik isertitseriarnerni sisamaasuni sisamaat iluatsinngereeraa, Christina V. Lange isertitseriaraluarpoq. Paninnguaq Rosing Jensen eqquinnarlugu. Iluatsippaa. Inissilluarpallaarujussuannginnamiuk. Aamma kiagunnerup pianik aamma arsaq aamma periarniakkatut eqqarsaataasumik allaanerusumik aallarsinnaasarami. Kiinaata eqqangajaatigut timaatigut attupissuppaa, annaappaa Paninnguaq, kisianni eqqortoorsimagaluaruniuk kiinaatigut aamma imaannaasimassanngikkaluarpoq Nuummut. Arnannguaq Berthelsen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Pisarnermissut isertitsiffigineqarnermi kingorna arsaq aallartipallariarlugu isuata tungaatigut Nuno Maria Lukassen periarfissarsiortinniaraluarpaat, Nagdlunguulli assersuisui inissilluareerput. Minutsit qulingiluaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Målit nikingassutaasut sisamat. Annertunngillat. Suu. Aamma malunnarpoq Iluna. Matuaat. Taakku Olsen Lennert eqqumaffiginiarneqarnerulersoq. Suu. Arnaq takanna atuaalluarpoq. Illuatungaani aamma Nagdlunguaq qiimmariarami sukkasuumik saassussilluni. Nummer 8. Irene Petrussen. Taamaalilluni nikingassutaasut aamma pingasuinnanngorput. Suli qanorluunniit pisoqariaannaavoq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaartut unamminerup naammassinissaanut. Pointit avinnianngikkunikkit kikkut ajugaaqqaarniarnerpat. Tassa taamaappoq, pissanganarpoq. Ai. Arsartikkamik attorneqarpoq. Tunniuteriaraa. Iluatsinnginnamiuk Klarap tunniuteriakkani titarnermut. Qularnanngilaq iluatsissimagaluaruni Monika illuanut saariallaataa unammillilaarsimassagaluarpaa. Målit nikingassutaasut marluinnanngulernerpat imaluunniit Nuup assersuinini iluarseriarniarnerpaa. Lone Maria Lukassen isertitsivoq. Nagdlunguup paarlatsissamaataanit ilimagineqarpasikkaluarami aatsaaginnaq dommeri siggassasoq. Suu. Kiinaatigut, niaquata eqqaatigut attupissunneqarpasikkaluarpoq Irina. Taanna takuneqarpasigunannginnami. Taamatut isikkoqarami. Taama taanna. Pinnani illuatungaani sukkasuumik Nuuk saassussilluni isertitsivoq. Minutsit arfineq-marluinnartut målit nikingassutaasut sisamat. Gerda Ingemann Geisler periarfissarsioraluarpoq. Arsarluaqaaraasiit. Suu, assut. Uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqarneqartussat akornannissaaq. Qularnanngilaq. Unammineq kivitsingaatsiarpoq. Piu. Straffe. Aamma assortorneqanngilaq Nuuk assersuisuinit. Titarnerup iluani assersuinera taanna peqqutaapasikkami. Taama taama nallerpaat. Minutsit arfiniliunnaarneranni pissanganarnerulersitsissanerluni Gerda Ingemann Geisler isertitsivoq. Qulingiluassaa isertitsivoq. Joo. Gerda overblikkigissorujussuugami aammalu silataani måleriarsinnaavoq, pulasinnaavoq, tunioraasinnaavoq, assigiinngitsut piginnaasat pigigamigit taamaattumik unitsikkuminaattorujussuusarpoq. Taamatut ingerlaleraangami. Taamatuttaarlu assersuinermi aamma suliaq annertooq naammassisarlugu. Joo. Arnaq Borup Egede takanna aamma Iluna. Paarillualeriaramiuk, unitsitaqattaaleriaramiuk Iluna isertitsineri akuttorput. Titarneq qaangerlugu Lone Maria Lukassen tummarsimasoq, dommeri Aapi Frederiksen naliliivoq. Målit nikingassutaasut marluinnanngulernerpat minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataasut unamminerup naammassinissaanut. Qularnanngilaq minutsit kingulliit atorlugit team timeout atorneqapallannissaat naatsorsuutigaara nikingassutaasut ikilisarniarlugit iliuuseqartoqassaaq angumanniarnissaq eqqarsaatigalugu. Periarfissarujussuaqarnarpoq P. Takulluaruninnginnamiuk aqqutissaq inoqanngitsoq. Suu. Nagdlunguaq strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Minutsit sisamaajunnaarneranni målit nikingassutaasut marluinnanngulernerpat akisussaaffik Gerda Ingemann Geislerimiippoq. Taamatuttaarlu Karen Mølgaardimi. Tungaanummi aallaraluarpoq, arsarlu iserpoq. Qulissaa Gerda Ingemann Geisler uani unamminermi isertitsivoq. Karenip annaatingajavikkaluarpaa. Tungaanut aallaraluarpoq. Minutsit pingasuinnanngorneranni suli qanillineroqqinnissamut Nagdlunguaq periarfissaqarluni maannakkut arsamik tunioraassilluni ingerlavoq. Periarfissap takkutivinnissaanut utaqqisinnaassuseq uani apeqqutaaqataasinnaalluarpoq. Tippu aamma anisimavissorpoq, silataani aamma ulorianartut måleriarluarsinnaasut ilagisaat taanna. Dommerit uani imminnut assortortumik siggarput isikkaminik attoramiuk Nunu Mariap. Aap. Siullertungaani. Aamma assortorpasinnginnamiuk. Joo. Aapili isummernera takusimasai malinneqarput. Iluani aallartittussaasimasoq nallersimagamiuk paasinngilara sunartaa. Nuuk uani saassussinermi isertitsisinnaappat unamminermi uani kikkut ajugaasuusinnaanerannut apeqqutaasorujussuarmik una naammassineqarsinnaavoq. Sulili Nagdlunguaq qangumersisinnaavoq. Taamaappoq. Illuatungaani uani Nuummi isertitsissaguni aamma ajornartorujussuanngussallugu angunerinernissaa. Taassuma tungaa assut Arnarporuup Piip inissilluarfigigamiuk. Saamiata tungaatigut Nuup periarfissarsiorniartarnera kimmiseqqavaa. Nunu Maja Lukassen. Titarneq aamma qaangerlugu tummarsimavoq. Qangatalluarlunilu isertitseriartarneralu ajorneq ajoraluarpoq kisianni tassa titarnermut killitsitaasut tummartoortaramiuk kingullerni angribini ukunani. Minutsit aappaa affaq. Amigaataavoq. Kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. 3 meteriminngooq aamma anillaqartartussaammat dommerit aallartinnissaa. Taava talimiut patinneqaraluarpoq kisianni dommerit taanna taama nallinngilaat. Uani. Minutsini marlunni anissitsinermik kinguneqarpoq mianersoqqussummik nittaaviginnittoqareernikuugami Nagdlunguup sungiusaasuinut. Kisianni uani dommerit una ilikkarsimasussaassavaa iluuna målmandimut kisernerussilluni aallarussoruttortoq taamaalilluni målinngitsoortippaa dommerit. Iluuna isertitseriarteqqaarlugu aatsaat iluatsippagu, iluatsinngippagu, taava aatsaat kinguneqartitsisussaagaluarpoq dommeri. Taanna aaqqilaagassarissussaassavaa inuusuttunnguup taassuma ilikkassaqqaaraa qularnanngilaq. Suu aamma unamminerit naammassigaangata niilersuisarput Jens Henriksen. Suu. Danmarkimi assammik arsarnermi pikkorinnerni dommeriusareerluni maannakkut håndboldligami dommeriusartunut naliliisartuusoq. Maanna naliliisartutut nunatsinni pissartanngorniunnermi najuuppoq. Suu. Sekundit 25 ataallugit massakkut sinnerupput målit marluk nikingassutaasut. Isertitseriapallattariaqassapput. Joo. Nuup arsartigoreeraa arsaariarsinnarlugit periarfissarsiornissamut periarfissaq piniassagunikku tamannali angumerisinnaajunnaarpaat. Nuuk nukinngutissaqanngilaq målinik marlunnik siuaqqalluni. Unammineq naammassivoq. Nuuk 25-erpoq, Nagdlunguarmiut 23-ertut. Pissangatittaalaavissorpugut. Taamaappoq. Nuuk målinik arlalialunnik siuariartulermat naligiiffiunnginnerusussatut inissikkiartulersoriniarlugu Nagdlunguaq akisivoq. Suu. Tassa Nagdlunguup aamma ilisarnaatigivaa uteriitsuunini aamma killissaat tikillugu sukataallaqqittartorujussuupput minnerunngitsumik mangutitai. Imminnut qujaffigereerpata arsarluarnerpaasunik toqqaasoqartussaavoq aamma. Taanna takoreerutsigu unikkallalaarumaarpugut Nuuk angutini aamma Norsaq HC unammilersut. Taakku piareerluinnarneranni Sisimiut timersortarfianiit toqqaannartumik malinnaanerput nangikkumaaratsigu. Kikkut toqqarneqarnersut isussussutigineqaqqaalaarallarput tunniussussamut. Immaqa kiortaaraq. Soorlu nummer 27 taaneqarpallattoq. Tassa. Kiortaaraq Ingemann Geisler. Taanna Arsarnermut sunniutilorujussuuvoq. Unamminerup taama naligiiffiutigineranut. Suu. Pissutaaqataagami assut quleraarluni. Aavallami. Ilimanarami. Tunniussisoq ilisarineqassajunnarsuuvoq Rasmus Larsen. Suu. Assammik arsarnermi Kalaallit Angutit Nunanut Allanut unammisartut. VM-eqqaarpiarneranni nunarput sinnerlugu 2001-imi Frankrigimi arsaqataavoq Rasmus Larsen. Taamani januaarip ulluisa 23-anni kalaallit Kroatialu unammipput. Unammineq naammassimik taamani qallunaat aviisii allapput Grønland Vista Tjener. Tupaallaataasumik kalaallit akiuulluaruttormata Rasmus Larsenikkut. Unammisut tulliit piareereriarpata Sisimiut timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput Nuuk. Tassa maannamut pointit marlunnik pissarsivoq. Unammisut tulliit Nuuk aamma Norsaq HC piareereriarpata Sisimiut timersortarfianiit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maannamut uigallarpugut.